Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó audience báin, beggún bála asó né? Alhamdulillah, gom así, Allar rahmot duaye. Onorar sámne ekkán házir báin ókkol ekkán message loi aiccí añí. Ki message óile ekkán beci audio clip news eri báin ókkol buijjó né diya. Kemfor babotor news eri. Rohingya kemfor Bangladecor news eri diya. Toi añárar audio bái uggwá beci bála audio ekkán hotá, alhamdulillah, audio clip iyan onora fúni házir báin ókkol. Báin ókkol, aijja tarík óilde 10 tarík, 12 mac, 2025. Alhamdulillah. Te aijja din óilde báin ókkol budbar. Házir báin ókkol, onora beggún, onora clip iyan fúniba, beci bála news, alhamdulillah. Keén goille mane Arkan de faijjum añára. Ki goille añára báin báin buijjó né Arkan decán faiyum. Mutallek message. Onora házir báin ókkol no tani eri clip iyan onora beggúne fúni saiba video iyan. Báin ókkol to gom laile házir video ki share goriban. Oinno social media maze WhatsApp group share gori video házir báin buijjó ar gori gose iyan. Báin, ekká suri gori no ar há, báin buijjó né diya. Onora clip iyan no tani ere ahér foijjonto fúni saiba. Toi beci házir báin ókkol fúnonnan beci zoruri. Aijja news san. Onora beggúne fúni saiba. Báin buijjó né diya. Cúdu gurú forikká saiyóre boi táile noóibo. Fottí ekzonottú jihátor moidanot lama foribó. Noóile ekkán hotá monot raikkó, sára zibon dec sára táa foribó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Gurú for báin beggúnore añár torfóttu salam ar dua. Ei Moulovi Iliyase hoiyé motabek ekkán hotá, ziyán refugee kemfor mazé uggwá komiti uiththé, báin, ekká video gom laile onora like goittó no fare, házir. Ar ki goriban, onora comment goriba báin, buijjó né diya? Murubbi báin, comment goittó video no fariban. Zin komiti uiththé, onora loi incállah bála bála news loi házir óiyum añí. Bekkúnore bála bála, añára hodún cúñço manúic, tuáñrare honó buddí dibar bála bála hóbor ókkol aiyé. Nái. Tarfore añárar buzonor mazé ziyán saá hotá aiyé, híyan ekká hoibólla sai. Bekkúnor hotá honó sóiyi óibo, endilla honó hotá nái, bekkúnor hotá honó búl óibo, endilla honó hotá nái. Añárar buzonot aiyé dé, báin, tuáñra zeto goribá gorogói, zeto ei 500 bosór, 1000 bosór zodi mehénnot goróyo, maramari sára honódin ki gorí no faribá. Tuáñra dec iánor honó kada hók faibar, ek anar foijjonto hók faibar, yián tuáñrare Borma hókumote yátoba Moge sáñs no dibó. Duniyar zedún capacity ola dec asé, hedún bekkúne nai dibó. Kiyólla hér bútore hítar montri debal boni roiyé dé íba Cina, hítar montri debal boni roiyé dé íba. Duwá tinno debal asé, dhoóñr dhoóñr tattún. Hétolla. Toi hér bútore tuáñra zodi faro de, faro de zodi óito gile hoói buli, zin tonzim ókkol, gura gura tonzim ókkol asé, hín ARSA loi add gorí don. Ar zodi toó no faro de surotor uore, kemfor bútottin zin cóbab fuain ókkol uçér, hoicca fuain ókkol uçér, uiththé, yátoba 50 bosór tóti, 40 bosór tóti, emikká zin manúic asé, hoói buli, buzái sinti, tarár loi aró add gorí don. Yiánor bútore tuáñrar kamiyabi asé dé, yián dahá zar, zodi baki zodi tuáñra holomor maiddome oinno oinno decóre buzaiya zai. Zodi Mog Bormare buzaibolla iPhone goijjó, tuáñrar hotá ítarar hane bade bale de no fúnibo, báiyain. Sót táiti tuáñra yar 2 mac 3 mac ói giyé goi tuáñra uiththó de. Aijjó thaim asé tuáñrattún. Ehón tonzimor mazé zin mumikká 2 bosóror bútore, ehón tonzimor mazé zin uggwá hotá demak di farer de manúic ókkol asé. Maramari tóti uggwá hotá dóro, duniyabi ló tóti zin guri faribo de asé, hí mumikká óito fare 2-4 bosóror bútore hítiyo fúrai zaibo goi, boicá dórane manúic bekkúne zedún asé, edún beci ta fúrai zaibo goi. Hozon táibo ér bútore. Toi hítti bútotti híyan uddúa hom no óiti. Onará zodi farot dóito gile, ó báiyain, onaráttu zodi dec lage dóito gile, ekkán hotá báiyain, ki buli hoile, gura gara maincór hotá hoór bolla hono ki nái, sáhos nái. Tuáñra dhoóñr zin boinno, dhoóñr dhai dhoóñr zin asó, matár gamaiyaré ham gorí faribá, hítara muúmikká din borbad no za fán goríyaré zodi faró de óito gile, onorár kamiyabi asé, noóile asé de híyan buzá no zar, báiyain. Allaré sai, nizoré nize báfa sinta goríyaré, nizor koumor sai, nizor koumor mustakboloré sai, nizor mustakboloré sai aré, goríba buli acá ummid gorí. Raz muúmikká yián no buijjó, añára Amerika zaiyum boi, añára folanat zaiyum boi. Honó kessú toi no faribó, báiyain. Ó zai faribá? Kuñur uggúa falilé, kuñur uggúa falilé hoddúr kimot goró tuáñrtin. Tuáñr góror bát hár, tuáñr góror soñó gorór, tuáñrar bekkílin gorér, mogor kuñur híba tuáñr fuaindóre dur izzot né naki tuáñr kuñuror izzot, híyan tuáñra nize báfiso. Añára zin bidecór mazé zaiyum boi, Ruáingga koum bidecót zaibolla cesta gorír, góre bariye UN e loi zar, híin kuñur faille de héddur kimot táibo de, báiyain. Akérigan céc hotá buzíbolla sailé eddúra, ar buzíbolla, buzái dibolla, añárattú héddur demak ola manúic no, zeddúr buzíyonot aiccé, yián buzái di, onorattú zodi bála monto lage, ó báiyain, tempor báiyaindóre hoóidde, onora yián goríba buli acá ummid gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zodi gollot zollot óile maf gorí diba buli acá ummid gorír. Ei video mazé honó kom óiye no fare onora. Ehón de YouTube mazé alhamdulillah, ki buli hoilé, beci bála bála barik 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 taran ókkol aiyér Arkanolla. Incállah, eilla taran ókkol loi onora házir óiba. Bái, buijjó né, eilla bála bála taran ókkol loi noiya noiya. E reaction taran ókkol, mane, onorar sámne fúnaiyum. Bái, buijjó né diya. Te onora video gom laile ki goríba, bái, beggúne video share goríba. Onno group ot share goríba, bái, buijjó né diya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hás hóbor óilde eddúr, toiyá de fúnoiya ókkol beggúnore cúkuriya. Sóhi Time ore fottí dinor endilla noiya hóbor faibolla channel gúare subscribe gorón ar beci beci share goríyore onno kiyóre yó saibar mouka gorí don.